tundub, et jõulud tulid see aasta eriti varakult ning saime endale testimiseks, proovimiseks siuksed toreda mikrofoni, mis suudab salvestada mõlemas suunas, ehk siis nii ette kui taha, ning ühe toreda karbi, mis siis peaks olema konkurent, võibolla isegi Sennheiseri 416-le. Kas nüüd on? See jääb igaühe enda otsustada. Tiiti, kes ei tea, on siis Aputure sõsarbränd, kes toodab pigem kvaliteetset, kuid... Ütleme nii, et... Siukene kena karp võiks juba ise midagi väärt olla. Ja siin sees siis on S, 2S mic. S-mic 2S, jah, seda pidi. Meenutab Hiinat. Ära tundmisrõõm on tore. Siin on siis maitseaineid, mida panna oma makaronide peale. Ning mikrofon ise on suhteliselt tillukene. Arvestades seda, millega me oleme harjunud ja võiks öelda, et ta oma toru pikkuselt ei erine väga palju Rode VideoMic Prost. Küll aga kuuldavasti pidi selle kvaliteet olema oluliselt parem, aga seda saame tõenäoliselt varsti proovida. Nii. Okei, see läheb siia. Mütsikene peale. Ikka logo peab külje pealt loetav olema, muidu pole õige. Nii, kas seal on mingid kaabeldust ka kaasas? Selge. Igal juhul seda me siis tõenäoliselt proovime natukene hiljem. Ma olen välja otsinud oma eelmise mikrofoni kaabli, mis lubaks meil seda toredat kolme pinniga ühendust kasutada. Ja teine karp on siis mikrofon, mis on mõnevõrra kõrgelt hinnatud just vlogerite seas. Kerge kasutada, ei vaja patareisid, saab suunda vahetada kas siis stereo või mono peale, mis isenesest on hea, kui ta salvestab erinevate suundade või poolte heli eri kanalitele. Tavaline kolmepoolene kõrvaklapi pesa ning muidugi siin on kaasas ka kaks surnud kassi. Kuidas need siia kasti on ära mahatud? Eks ole näha. Oh, veel maitseaineid. Täna tuleb hea pidu. Kuidas peale istub? Aha, see on peale istumise test. Ütleme niimoodi, et näpu vahel, kui oled katsunud Rode VideoMic Prod, siis ütleks, et ta tundub siukene... Ülemine osa tundub kvaliteetsem, aga see kinnituse osa, see kruvi tundub siukene, ta on plastik, ta tundub odav. Samas ma arvan, et siin ei tohiks selles osas nagu häda alla. Siin on input ja output, mis on isenest ka hea, kuna näiteks konkreetsel kaameral on 200, see on 200D, mis siis on eelkäija. Selle aasta fotopointi enim müüdud peegelkaamerale ja sel kaameral ei ole heliväljundit. Ma ei tea, mis helikaamerasse jõuab. Eks seal tulebki pildi ja referentsi järgi natukene vaadata. Tegelikult sellele kaameral on isegi mul üks aku olemas. Nii. Nii, ühendame ära. Lükkame aku sisse. Nii, kaarti kaameras ei ole,
aga kas meil heli tuleb, seda me saame, kui muidu kaameratel, mis on vähe teisest hinnaklassist, on valikus siukene, et ma näeksin kohe helisisendit väljundit, siis antud juhul ma pean seda minu mõelest otsima kuskilt menüüst. Nii, kas mul nüüd tuleb heli? Kas ma pean selle kuskilt ikkagi sisse lülitama? Hallo? Põnev? Aha, aga äkki niimoodi. Ei, midagi. Oh, mikrofoni pesa on kõige ülemine. Hallo? Hallo? Kas keegi kuuleb? Mida? Muffigi ei kuule. One eternity later. Kas sa panid kaamera selle kaabli inputi või outputi? Ma mõtlen just mikrofoni peal. Ei tõen. Ah, peleid, ma olen idioot. Sellepärast, et ma tahan ju kindlasti inputist saada heli, mitte ju osa, kus nüüd tuli heli. No laske ikka idioodid, kuradi asja kallale. Nii. Praegu on üks suund. Kert, kuidas sulle tundub? Mulle tundub väga äge. Idee on kift. Idee on kift. Okei, praegu lülit on ta mul suunatud ainult sinu peale. Ja nüüd kohe lükkan kahe peale. Kahe peale. Nii, nüüd peaks mind olema oluliselt paremini kuulda ning mul on võimalus Kerdiga teha intervju. Kuidas sul tänane päev möödunud on? Fantastiliselt kihvilt lõunat tahaks süüa. Ära hakka pihta, mis see kell on meil. Kell on... Kell on alles, mul ei kell koju. Kell on ju... Kell on kuus ju alles. No, mis seletad, juba tahad lõunat süüa? Jah. Nalja tilk oled. Okei. Kas lähen otsin kiiresti sellele teisele kaablile või teisele mikrofonile ka mingi pesa ja proovime ära? Okei? Aga jah. Nii, kõik. Ja meil ei ole enam vaja, selle me proovisime ära. Vaata, kui nunnud kiisud. Oh. Kiisu, kiisu, miisu, miau, miau, tule minuga. Ütle kur, ütlen ja... Ja minu omaks saa. Oh, see on suunatud. Tegelikult sellega mul plaanis filmida ei ole, aga mul lihtsalt vaja heli saada siit. Nii. Kas ma nüüd kuulen heli? Kas seda peaks... Kas see üldse töötab ilma... Äkki ta tahab mingit võimendust saada? Sest... Hallo? Hallo? Hallo, hallo. Kus selle juhend on? Oh, spekter on hea. Warranty, clamp, acoustic slots, XLR. Mul tunne, et see tahab saada Phantomit. Tahab. Meil ei ole sellega mitte midagi teha, aine. No, otseselt ei ole. Kas zoom, väikse zoomil on Phantom või? Eks meil on vaja suuremat, vähemalt siis mingisugust F6 või midagi siukest, aine. Nõinu. Näh? See ei proovi. Näh? Ehk siis... juhuslikult enne, kui sa hakkad midagi ostma, tee selgeks, mis su võimekus on. Sest antud 200 või 300 eurone mikrofon võib tähendada seda, et sul on vaja ka järgmine 200 või 300 eurone väljaminek teha, et selle mikrofoniga oleks midagi peale hakata. Ehk sisuliselt sul on vaja tõenäoliselt välissalvestit. Näh, tarbi targalt ja ära herneid ninna toppi. Suht pahasti, ikka väga pahasti. Mis asi? Viimase raha eest oled ostnud mikrofoni endale ja nüüd sul on raha kinni ja midagi teha ei ole. Jah. Kõik, see on. No, pole midagi, sõidad natukene pitsataksat või polti. Jah. Ja Teiti on tore firma, aga noh, selle karbi asemel oleks võinud vähemalt juhtme kaasa panna. No juhtme kaasa ja muidugi see on ka, et... Jah. Aga samas, olgem ausad, ega Zeni 416 ja mingitel sellistel asjadel ei ole ka. Ja kui ma olen nagu õigesti asjast aru saanud, siis tegelikult
ega need sisemise võimendusega mikrofonid väga head ei ole. Et tegelikult see, kus sul on Phantom toide või Phantom toideaine, peaks oma kvaliteedi poolest olema oluliselt kõrgemad. Sellepärast, et sul ülesvõimendamine ei toimu samas kapslis. Mm-hmm. Ehk siis toide ja muud asjad, kõik su jõujaam ei ole samas kapslis. Ja kuna siia ka samasse kapslisse, see tekitab juba täiendavalt müra Teabselt. Ja kõike muud, et selle heli peaks oluliselt puhtam olema. Kus juures see ei olnud ka ise, see ei olnud nagu maailma kõige halvem mikrofon, see maksab mingi 11 eurot. See on siis mingi kuridi 20 või 30 korda kallim. Kas siit tuleb suul arvati maailma test? Kas sina teed helil vahet? Kus juures ma arvan, et küll, sellepärast, et tegelikult meil on see, mis meil siin praegu kasutada on, et meil on lavalierid. Meil on võimalus panna lavalier otse ühendada kaameraga. Ja. Ma arvan, et tegelikult seda võiks mingisuguse kaameraga teha, et mitte selle kaameraga, mis filmib, vaid kõrvale mingisugune, et siis oleks hea lihtne. Et siia külge lava, raadio või see kuradi ma reveäri mikrofon ühendada siia külge, kaamera enda heli, siis mingi 15 eurone hiinlane, siis meil on olemas mingisugune saramoonik, äkki mingisugune, mille leti hind on täna vist mingisugune soti ringi. Siis on pea 200 eurone Rode Videomic Pro, mitte plus, vaid ja. See vanem versioon. Siis me saame sinna otse panna ka mõne siukse 1 eurose lavalieri, just. Siis me saame üle raadio panna lavalieri. Et kuidas see on, et meil ei ole võimalust nagu sünkroontestimist teha, aga me saame järjest erinevates jutuetappides vahetada mikrofone. Yeah. Kas sa tahaksid saada sellist suurt mikrofonitesti, kus me reaalselt proovime ära alustades kaamerast otse, kuni siis mitmesaja eurone salvesti, põhimõtteliselt mitmesaja eurose mikrofoniga? Järgmine küsimus, mis teksti või mis raamatut peaks Marko kindlasti lugema nendele mikrofonidele ja. Sisse? Pane kommentaari, millist raamatut ma peaks lugema, et mul on siin kommenteeritud, ma pole kunagi aru saanud miks, kuid mul on kommenteeritud, et mul pidi olema raadio hääl. Sellisel juhul palun pane alla kommentaari, mis raamatut sa soovid kuulda loetuna minu raadio häälega. Kas on raadio hääl või? Väga raadio hääl. No väga hea. See oleks praegu väga. Selge, aga kas R2 või Elmar, seda ma ei ütle. No R2 ei saa olla, sellepärast et Reto hääl on ikka päris kindlasti midagi ja. Muud. Ja Reto on R2 hääl. Jah, Koit Raudsepp ka. Koit Raudsepp ka, jah. Nii, kuule, aga nüüd on küll kõik. Jah.